Helo, fi yw Lisa Marged a dwi'n chwarae rhan Miranda yn y storm. Helo, fi di Meilir Rhys Williams a dwi'n chwarae rhan Ariel yn y storm. Hyd yma, beth sydd wedi bod yn dipyn o sialens ydy trio cyflawni'r tasgau a gofynion acrobatig a syrcas da ni bod yn arbrofi efo'r tîm syrcas Citrus Art sy'n ddiddorol iawn. Gan i weld, mae'n dipyn o waith hyfforddiant i wneud eto cyn byddai'n gallu fflio lle. Ond hyd yma wedi bod yn lot o hwyl. Beth amdano ti, Lisa? Fi wedi cael tro yn neud triciau syrcas, ond sa'n ni'n siŵr iawn os mae'n cymeriad i'n mynd i fod yn ynglwm ar holl bethau yna, ond dwi'n siŵr ffindwn ni rhyw ffordd i fi gael hofran yn y tor le. Na, mae'n broses heriol iawn, ond ni gyd yn gyffroes yn edrych mlaen. Hyd yma, ar y funud, da ni dal yn trio dod i nabod y cymeriadau a gweithio ar y perthnasau rhwng y cymeriadau. A dod i nabod nhw, di'r peth mwyaf dwi'n meddwl. Be sy'n dda yw mae Elen yn arbrofi gyda gwahanol dechnegau hefyd i ddod o hyd i'r techneg mwy addas i ni fel actorion i gyflawni'r holl dasgu yma. Yn ddiddorol.